Першаадкрывальніцай новай залы стала выстава «Дзеці Дон Кіхота» берасцейскага скульптара і мастака Аляксандра Лазерка і яго вучняў. Нагода прыемная. 25 гадоў утварэння творчай студыі «Калібры» ў Доме культуры аграгарадка Вестычы Брэсцкага раёна. У экспазіцыі 14 скульптур і 20 графічных работ. Акрамя гэтага 16 дзіцячых. За чвэрць стагоддзя праз студыю Аляксандра Лазерка прайшоў не адзін дзясятак вучняў. Сам жа майстар адзначае, талент ёсць у кожнага, галоўнае яго своечасова ўбачыць і пачаць развіваць. Если у этого человека есть искренность, то его легко направить в такое духовное русло, именно почувствовать то, что он может делать. После не увидит, что он умеет рисовать, не умеет рисовать. А сама искренность, сама открытость поможет ему раскрыть его внутренний мир и просто ему помочь, подтолкнуть, показать ему, что ты можешь делать, у тебя все получается. Вельмі важна з самага пачатку зацікавіць дзіця, уразіць. Аляксандр Альбертавіч ведае, як гэта зрабіць. А таму і першую сустрэчу з выкладчыкам вучні памятаюць добра. Мне Александр Альбертович сказал, что туда взять. Ага, он поделился своими красками и альбомом. И я начала рисовать. Мне он сразу же очень понравился, потом он очень добрый. Я желаю, чтобы у него было очень красивые работы всегда и здоровья ему. Польшча, Украіна, Германія, Англія, Іспанія, Італія. Работы Аляксандра Лазерка ведаюць далёка за мяжой. Яго творы гэта свайго роду алегорыя з глыбокім філасофскім сэнсам. Віяланчэль, піяніна і сцэна, трыяда музыкі з аднаго боку, з другога унікальны погляд на сэнс і надзяленне нежывога чалавечымі рысамі. Виолончель. Почему женское тело? Это женщина дает толчок, женщина дает импульс в жизни, она какой-то даже своего рода как это ангел. Аляксандр Лазерка вучыць не проста маляваць, а думаць, шукаць сябе ў творчасці, шліфаваць навыкі, удасканальваць погляд на свет і разумець яго. Выстава «Дзеці Дон Кіхота» працягнецца да 18 кастрычніка. Анастасія Кудзіш, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».